Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan a Donato, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Espesyal akablaaw iti intay ipatangatang para kada Ma'am Herminia Reyes Agtina, Analisa Agtina, ken Alwin Agtina dita Ilocos Norte. Ti kablaaw ket naggapo ken ni Ma'am Grace Agtina Sales nga adda ita dita California. Shout out pa to all abangers in Hong Kong, especially to Mamay Zoraida Yanggod and Mamay Jonalyn Balanggoy from Black Lady Shadow. To my fellow churchmates, Sister Vilma De Vera and Sister Girly Tumaliwan from Nida Niveras, iti Hong Kong. Daddy Alex Suyat, advance happy birthday into no August 27. Kan advance happy 5th anniversary iti grupo mi, the OFWs alay gawa para sa kapwa worldwide into no August 30 from Mylene Sibaloka iti Dammam Kingdom of Saudi Arabia. Hello Paul, kan happy birthday Teresita Dukusin dita Hong Kong. Condolence iti pamilya ni Komparek Thomas Bacani from Bimbo Tamang iti Malamag East to Mawini, Isabela.
Shout out kada Junelyn Papio iti Hong Kong, Kathy Malana iti Hong Kong, ken Jonah Bal iti Hong Kong. Happy 36th birthday iti kabsat ko ani Enalyn Malsi, ken belated happy mansari ken ni Ashlyn Malsiana from Evelyn Bautista iti Roma, Italy. Happy birthday to my sister Maricel M. Lucas iti San Isidro Isabela from Lavlea, Mendoza. Happy birthday kani ading ko Ray Mina inton September from Jasmine Rivera. Friends ko dita Hong Kong, Isuda Rosette, Mary Ann Marlita, ken Wenang Ariem from Shans Padilla. Mulang family, especially kani Brent Mulang dita Tabuk Kalinga, ken boyfriend ko ni Richard nga dayjay Japan from Benhar. Amin a friends ko dita Hong Kong, ken Lumboy family dita Ribswan, Nagilian La Union, ken dita Macau, from Brian Ephraim Lumboy iti Vancouver, Canada. Shout out pa kada Rodel Abella iti California, USA, kastamot ten ni Maricel Concordia. Family Romero, Maburang ken Medina di Talingo, Solano, Cagayan from Arlene Medina iti Riyadh, Saudi Arabia. OFW Kabagis Group ken Genuine Ilocano OFW Group. Kumusta kayo kano from Mary Jane Naval. Garcia ken Bolaton family ti Burgos, Pangasinan from Bing Garcia. Cabrales kan Rafanan family, kan kids ko ada EJ kan JC Kerobin from Emmy Rafanan iti Hong Kong. Shout out kada Jan Ravanso, Leo D. Mendoza, Florenda Kimpaoy iti Tublay, Benguet. Shout out ito'y Saudi kan duang anak ko Desirex kan Nicole from Leslie Baluval. Kastapay iti boyfriend ko ani Julio Cesar Rosena iti Taiwan from Geraldine Fernandez Mateo iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Donato. Dear Manang Emmy, Donato latan ti yawag mo kanyak. Adaak ita dito'y Taiwan, kat itapay laeng, aklo nag-akaslaawanan ti panggap ko nga agsubli dita Pilipinas, nga uray kasta unay ti panagpakpakaasi ti inak nga agawid ak kumamat. Tunggal awan ti trabahok dito'y manang, dagiti iloko a drama ti pagpalpalabasak iti oras. Agtultuloy man ngamin ti trabahok dito'y, saanan akas idi adakkel ti matmat gadak, gaputa apektado matlaang iti pandemya ti pagpapaayak. No pay kasta, agan-ano sakmanang, takay kayat kun ti kaaddak ditoy, tamakalipli patak, uray apag-apaman laeng. Jak ilibak manang nga idi kabambanwagak, nalukoak iti babae. Agsusukot ti nobyak, nga isumat ti kanayon apang babalawan kanyak ni nanang ko. Saan na kamako na adaytay nataraki unay alalaki? Ngam panagkunak kat naparaburanak itigin ginammol nga iso ti makagapo no apay anaasidagak kadagiti babae. Apay nga itakalaang asimangpat Donato. Kita man ti oras, ne, dandan itengan ti rabii. Kasarsarita ka Donato, di ka agsana ay akasta. Apay nga itakalaang kunak. Kuang amin, mama. Napasubo ka dagiti gagayim ko. Napasubo? Wano adamanan sa bali a babae alinokom. Mama. Ay na, Donato anak ko aya. Kanayon nga ibagaken ka saan anasaya at ti aramid mo apanang paspasangit kadagiti babae. Di ka kadimasyan kadagiti babae aluklukwam? Mama, awan ti luklukwak. Sa sipod pay, ibagbagakon kadakwada asaan ko idang ay ayatan. Na, sapay nagalas ti kasta pa nagrasrason mo. Saan ahusto day ta Donato? Itapay laeng, ibagbagakon kan kada ito'y.
Tapno di kanto agbabawi iti nakana iti udi na. Hi. Hi. Pasensya kan no inasitgan kan, miss. Siyak ni Donato. Mabalin na maamuan tinagan mo. Siyak ni Josie. Nagpintas tinagan mo. Kasmot lang iti kinapintas mo. Mom, bularo ka. Thank you. Saan ka bulbulaan? Ibagbagak lang tagpaiso. Kinapudno na. Agner nervyosak ngay masidagkan ka. Ta, amangan ko nakno suplada ka. Uy, sana. Sana ka suplada. Kat napanagligak day ta. Agmay may saka? Kinapudno na. Imit ko kumatigayam ko dito eh. Iso na lang tadakalaat nga inasikaso na. Kasta ka di? No okay lang kan ka. Awisan ka agmerienda di ta restaurant. No, agtalik ka kanyak. Aglang lang nga kamot na nasingpat. Iso sige. Patgak ti awis mo. Asino ni Jenny? Ha? Asino ni Jenny kunak? Mama. Gayam ko. Anya agayem? Sardengan nakman Donato. Amo kasaan mula ang agayem day dya babae. Mama, apay nga minasaan ta kapatyan. Imay dito'y balay day dya Jenny. Kat sapsapulan na ka. Ta saan ka kanon nga agparparik na kankwa na sipod at da napasamak kada kayo. Ha? Donato, ibagak manen kan ka anak ko. Saan mo apaglulukwan dagiti babae? Anya Taamangan... kayo lakit din ay mama. Imbagak lang arudan niya awan ti luklukwak. Saan ko abasol no isuda ti umasidag kanyak? Saan ko matidapil-pilitan? Ay, diyak amukan ka. Di nakto pa basulon no bilang adada ka sa mapasamakan ka. Gapo iti naalas nga aramid mo kadagiti babay. Masansan mo tanti panangawis mo kanyak amangan itirwar, Donato. Katagyaman akmat. Ta saan nakapapaayan, Josie? Saan nakabastos akita ti babae? Nasaya ti panangawis mo kanyak. Apay kumapaayan ka. Josie, Dagiti kasta tignay ti lalaki. Sigurado nga adda sa bali a pinsar na. sana nga aglibak, Josie. Adda pa naggustokan ka. Donato, Naragsakak. Tunggal adda ka makitkitak. Panagriknak at kompleto ka na yung taldaw ko. Tunggal adda ka itisibay ko. Katamo ka sa anak laki da nagbidot iti marikriknak. Agayatak ka, Josie. Ay ayatan ka.
ang nakariknaak iti nagpaiduma para iti may sa babae manang Emmy. Saan akas kadagiti naglabas a relasyon ko, apasiglaeng apagpalabasan iti oras ti tratok kadagiti nagbalin a nasingid kanyak a babae. Impagarup ko iti damo no liklikan nak ni Josie, gapo iti panagpudnok kankwana manang. Ngam nakarkaro pay ket di a nagbalin kami a nasinged. Agingga iti intultuloy kon tinagaram kankwana, kat saan akmat a napaay. Ti amok, awanan ti agbalin a parikot, kat agbalin a naragsak ti relasyon mi, ngam nagbidutak gayam manang. Si Kani Donato, saan ka di? Ha? Owen. Siyak nga rod. Sino ka kadi, Brad? Sana na napatag no sino ak. Kaya't kala nga palagan. Ha? Agore ka, Brad. Apay palagan nak. Anya di basol ko kan ka. Terong ba nga pagdamagam katamis mo bagim, Brad? Ha? Tanangang titignay mo. Tanusaan, agbabawi ka itinakana. Sino di siya lalaki? Kung apay akas itimbaga na kanyak. Diyak man lay kaskason. Ang mga naawan lati na sayat ang maaramid na itibiyag na. Nalabit na pagtripan na. Iso adjaklat ta ni kaskaso day siya lalaki. Jakla yung pagharap. Apay Donato, panagkitam kanya katkas iti daduma babae? Saanan a berhen? Josie. Siguro, adon ti babae ang naglabas kan ka. Isa pa nagkitam kat agpapada ti babae niya. Saan? Saan nakasta, Josie? Pasensyakan kanyak. Talaga lang ang minadyak yung pagharap. Kat gapoy ti dayta. At adamanin anapanagnakak nga ay ayatan nak. Sika ti kaunaan a lalaki nga inayat ko, Donato. Agtalakakan ka. Iso nga intalag kumatkan ka ti amin ko. Josie. Isa pa nga asim ko mata di mo dadaulan ti panagtalag ko kan ka. Nalaka ka maupay. Kat iti kanito at ti panagtalag ko kan ka ti madadaal. Amang ano saanan nga agsublipay. Jack to dadagilin ti panagtalag mo kanyak. Ikarik dayta. Kabailam ka di atakdaran dayta akarim? Apay kit di nasan ngay. Ay ayatan ka onay. Iso adyak to dadagilin ti panagtalag mo. Namnamaam dayta. Sa dino ayati kanayon apapanam Donato. Kanayon ka amarabyan nga agawid. Nagkukuyog kami lang kadagiti katrabahuak, mama. Imay manen di agnagan iti Jenny. Ha? Masapul ka no makasarita na ka. Itanya ko mga pailaga po, mama. Saan kami matanadaan iti relasyon? Anya? Apay nga rod ako na nga da napasama kada kayo. No saan kayo anaadaan iti relasyon? Mama? Namin anon a binalaagan ka, iho. Di mo kuman urayan ako marupay ti sitwasyon. Ikaguma makasarita day dya babae, tapno manawlawagan ti amin.
Mamati ka di nakasardangan dayjay. Ta sinapul na pa yun no sa dino ti pagtaengam. Di mo yalang-alang ti bagbagakken ka. Ta mga no day tantuket di ti pagparikutam iti nakana. Nagmalas matan. Naira na pa yung awan, nagluga na ka nagawid. Kapilitan na nagnakon. Sapay na angap. Agsakitak tulakit din no malamiisan ak. Iparpartak ko man lang timag na. Tapno makadanon ako ni Jabalay. Sigurado ngamin ang nakariing pailaang ni mama amang ururay kanyak. Sapay sana maturog ni mama. Aging gaadinak mapasangpat. Iso kay parpartak. Danang maloy ti tumang ko. Atang ko doon, bro. Sino ka? Ikalugan ko. Magdinak ang kaskasan. Isungay ka. Ikan ko'y di pangnakmang adi mo'n tumalipatan ni di onas di pangbiyang mo. Natiin niya spray mi derupag! Saan lanay pati mapasarap ito? Itinok ko na ko. Ikan ko'y di pangnakmang adi mo'n tumalipatan ni di onas di pangbiyang mo. Jakun malagip, no anya a chemical di imbaga ti doktor nga inyispray day di alalaki iti rupak manang. Ngam nagsagrap iti 3rd degree burn ti rupak. Saan la day di ti inaramid ti lalaki anang sanab kanyak iti day di arabii manang Emi. Dinangran na pay ti pribado a paset ti bagik, nga isut makagapo no apay a nagbalinak nga inutil. Nairanapay idimanang nga agdadagsen meten ni Josie a kaayan-ayat ko. Amok nga adda na ibaga ni mamakken kwa na amakagapo, no apay a napasamak kanyak ti kasjay. Ngem gapo siguro ta ay ayaten nak, inandi ngay naklatta. Tidakes namanang, sumagmamano kadagiti nakarelasyon ko a babae at tinalikodak tinapan iji ospital. Ngam imbes a sumarong karda, napandaklagayam sinidir, gapo iti naglabasan mi. Dita anaadaan kami iti parikot ken ni Josie manang. Di ka kadimapan iti ayanda Josie, iho. Oh, apay anagsan na ay kay tinaunag. Madandanagan ak ngamin, mama. Ha? Apay, Donato. Amo ka na laos ti pan nakapasakit ni Josie. Gapoy tinapasama kidada ki ospital. Ha? Saan man na nagtagtaga rin ni Josie? Amo ka nakaro ti pan nakapasakit na. Gaputa di na ninamnamang adadagi ti babae nga agpakita iti ospital. Naimbag ko man no sinarungkaran daklan.
Ngam saan, mama? Sinidirdak. Anak, saan ka ko mga agpanunot iti negatibo? Mapankalata iti ayan da Josie. Saan ka sumuko? Kayat ko ni Josie para ken ka, iho. Marikna ka na singpet ken responsable a babae. Mama, Iso saan ka mapukawan iti namnama? Mapankalata iti ayan da Josie. Sarong karam, ken ti agbalin nga anak yo. Kaakaiso na nga anak ko ni Jose. Amom dayta, Donato. Tata Gaspar, damo pa'y lapan ang yam-amu na kinkakanyag. Imbaga kaon, adi mo kumapasakitan ti anak ko. Tata, ay ayatak ni Jose nga anak yo. Apay nga ron ang masaksakitan ita ti anak ko. Masikog ni Jose. Kat saan ko maarumbang kan kuha na ti agladladingay. Amom kaday akabayatan ti kaadam dito unag ti pagtaengan may. Mabalin kumot nga aramidon ti anyaman akayat ko kan ka. Mabalin ko nga ipapas ti pongtot ko itaken ka. Gapo iti makitkitak akasasaad ni Jose. Ngamsaan ko nga aramidan. Taoray na kurapay kamilaang. Adda nagadalak. Tata, pakawanandak ko ma. Ay, saan asyak ti pagkidawam iti pamakawan Donato? Ni Jose ti kasaritam. Mala, mabitlaan tayo nakayaban ti anak kaw. Apay nga da ka dito eh. Josie, pang-asim ko ma. Di mo aramidan kanyak ti kastoy. Awan ti madingar aramidak kan ka, Donato. Tanood da. Saan ka kuman asinaw? Josie, masikog ka. Kayat ko nga daki ti danam, kabayatan ti panangisikog mo ita anak ta. Awan bibiyang mo iti sikog ko. Huh? Anak ko daytoy. Anya? Nasakit dagiti naduktalak maipapankan ka, Donato. Iso pang nga asim ko ma. Pumanaw kan. Tadikan kayat amakita. Josie, Lipatan na kon. Talipatak matan nga iti na minsan. Adda dimtang iti biyag ko akasken ka. kasanun ta anak ta? Di mo ka din ang nagtimbagak itay. Anak ko daytoy. Anak ko laeng daytoy. Anya? Pangaasim ko mata pumanaw kan. Di kan agpakpakita pa'y kanyak. Pumanaw kan, Donato. Pumanaw kan. Rabiin iho, apay nga da ka pa'y laang diti balkon. Ha? Agsangsangit ka. Apay adi nagpayla pinatay na dyan lalaki, mama. Ha? Iho, anya ka din day tanga ibagbagam. Nasaysayat pa pinatay ng lakuman. Gamiti kas tingin naramid na kanyak.
May sakon nga inutil, Mama. Saan, Donato? Saan ka nga inutil, anak? Makakunail ka mat. Kasano ko mga ibagam nga inutil ka? Kitaan niyo ti rupak, Mama. Kitaan niyo ti langag. Donato, Nadadaalan ti langag. Awanan ti sarbi ka lalaki, Mama. Gapoy ti inaramid kanyak na dyan awalan bain. Awanan ti serbik. saan ka ko mga agsao iti kasta, Donato? Pangaasim. Ipagbagak lang nagpaiso, Mama. Awanan ti serbik. Ta ultimo ni Josie, di na kun kayat. Di na kayat nga umasit nga kankwana. Di na kayat nga si Kaswag, hindi pa nagsikog na. Iso nga awalan ti serbik, Mama. Awalan na pulos. Awalan ti serbik. Awalan. Kabaalak asaan nga ikarkarik na tinapasarak, iti physical alangak, manang Emmy. Ngam tijak maaklon, kan pakapasakitak unay, kat tisaanan apanangikaskaso kanyak ni Josie. Saan laanam na minsan ang nakisarita akken kuana, ngam talaga adinak kanon maawat. Aklonak anapanunot ko pa yan nga utangan tibukod ko abiyag. Ngamjak man ammo, takas laada ng lapod kanyak. Idi nagdesisyon ak anag-abroad, sinuportaran nak ni Mamak. Iso nga aging gaita, addaak pay laeng dito'y Taiwan. Makidamdamag aklaangan ka ni Mamak, maipapan kadagiti aginak manang. Tanasaya at kanumot tipan nakilangan ni Josie kan kuana. Kan saan na nga ipaidam kan ni Mama ti anak ko. Dayta ti makagapo no apay adjakon kayat ti agsubli di ta Pilipinas. Ngam kanayon nga agpakaasi kanyak ni Mama nga agawidak, taamangan kano no maurnos pay ti amin. Iso na laeng manang taagkapoy ti riknak, iso akas lakay kayat kon ti agtalinaed ditoy. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Donato. Pagayam a Donato, anyan tinagbanagam. Saan mo nadakamat iti surat mo no natiliw ti lalaki anang dangranken ka? Ngamjakon bukit kitan pa iti maipapan iti dayta abanag. Ti makunakkat kastoy, agawid kalat ta pagayam ko. Tauray pa'y kasta tinagbanagam, saan pa'y akanibusanan ti lubong. Sikan tinagkuna anasaya at tipan nakilangan ni Josie iti inam no sarungkaran na ida. Kaya't asawan dayta, at dapay namnama a maurnos kayo ka ni Josie. Ta saan namot ko maapakitaan iti nasaya at ti inam, no awan kwentam nga ama ti anak na. Ni Josie ti makagapo no apay a nagbaliw ka ako nam. Iso a husto ti balakad ti inam asaan ka asumuko. Kat kanayon alaglagi pam nga aging ga si bibiyag ti tao at dalat tanam nama. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot.
iti dana tibiyag. Bintun, mapu